Bayangkan gimana jadinya kalau setiap kali cuci baju, kita harus melakukannya dengan tangan? Melelahkan bukan? Setiap hari kita bersyukur ada mesin cuci yang memudahkan hidup, tapi pernah tidak kita berpikir gimana awalnya alat ini ditemukan? Mesin cuci pertama kali muncul di abad ke-18, tepatnya di tahun 1767. Seorang Jerman bernama Jacob Christian Schaffer menciptakan mesin cuci manual yang menggunakan tenaga manusia. Dari sini, mesin cuci terus berkembang hingga menjadi alat listrik otomatis yang kita kenal sekarang. Bayangkan hidup tanpa mesin cuci, repot dan melelahkan. Apakah kalian baru dengar fakta ini? Jangan lupa subscribe dan like untuk konten sejarah menarik lainnya.